Oke, kali ini sanak ai kita berjumpa lagi di acara rutinan di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura, yaitu acara pembacaan Maulid Habsyi ba'da Maghrib. Nah lah, jadi untuk kondisi saat ini sore. Nah, jadi kondisinya sudah lumayan padat. Cuma bagi jamaah mungkin yang handak ke sana masuk saf daripada di Musala Ar-Raudhah masih kawa pang sanak ai jam saini. Ini jam 18, jam 6 lewat 9 menit. Nah, jadi bubuhan pian pun di sini di muka sini nah ada yang berbagi kopi, teh, minuman dingin, habis itu jua ada air mineral. Nah, sudahnya wadai sanak ai. Nah, di sebelah sini ada. Nah, di seberang situ ada. Di situ ada jua. Nah, di sini insyaallah. Amin, amin. Jadi hari ini tanggal 9 Juni. Ini amunnya sudah maghrib sanak ai lah, jamaah tuh sampai ke sini rajin. Nah, nih sebelah situ apa namanya, full jamaah lah. Bahkan rajin tuh di ini digeser, tinggal sedikit aja lagi sebelah sini. Nah, ada posisi ulun wahini ini sebelum simpang empat Sekumpul lah. Nah, di situ kan ada tuh Galeri Azzahra. Habis tuh di sebelah kanan tuh kan gang ke Guntung Alaban. Habis itu terus itu arah ke Gunung Ronggeng, arah ke Regol, arah ke Sekumpul lah. Nah, jadi untuk di sana sudah liwar padat nah. Nah, terarah ke irigasi jamaah. Nah. Lamun jam saini masih anu pang, masih kawa haja bubuhan pian nang handak batarus daripada simpang ampat. Nah, tuh kan simpang ampat tuh. Simpang ampat Sekumpul masih kawa lagi, nggih. Di muka pintu gerbang arah menuju musolanya kada tahu pang lah, kada terlihat pang, entah masih dibuka jam saini atau sudah ditutup. Biasanya tuh jam 6-an ini sudah anu pang, sudah full pang lah. Mungkin kawa yang batarus ja lagi pian bisa di Gang Madrasah atau Gang Mahabbah. Nah, jadi untuk siaran langsungnya sanak lah di YouTube, buhan pian bisa langsung menonton live streamingnya di Raudhah TV. Nah, jadi ba'da maghrib kena acaranya live streaming di Raudhah TV. Nah, bubuhan pian handak nonton acara pembacaan Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah. Bamaju dulu nah. Bamaju sadikit ka muka. Nah, ada teh, ada kopi, ada wadai jua. Kaya bubuhan pian handak. Nah. Minuman, minuman, minuman. Insya Allah. Nah, di sabarang situ ada jua nah. Nah, di parak galeri. Nah, ya kalo sanak lah. Nah, singgahi ja. Iih. Lakas habis, lakas anu himung yang basadakah. Nah, ada apa tuh? Ada risoles, ada wadai gorengan apa macam-macam han. Sudahnya kopi, teh, minum banyu es, masya Allah. Nah, posisinya di Simpang Ampat Sekumpul. Handak mamintol ada jua bubuhan pian. Nah, kalo ai. Nah, sebelah sini sanak ai. Baju Banjar. Nah, ulun kada tahu pang lah, cuma sekadar info nang apa ya. Siap. Putra Mahkota sendiri, beliau kadada lagi, apa namanya nih, di layar tampil kaytu nah. Jadi sidin biasanya di belakang apa ya bahasanya tuh? Yang tengah paimaman tuh kan ada tuh, ada satrahnya aja gasan anu apa namanya nih, dinding. Nah, di belakang dinding tuh anu beliau. Jadi sidin kada keluar kaytu nah. Lain kalau kaya guru-guru yang lain kan habis selesai acara sidin keluar dari musala tuh jalan pintu keluar di Gang Taufik. Nah, ada Putra Mahkota lah. Ampun maaf, minta rela ulun kurang tahu. Nah, oke. Bahkan di layar haja gin kena bisa buhan pian nonton di Ar-Raudhah TV. Ar-Raudhah TV lah channelnya. Nah, buhan pian di Ar-Raudhah TV live streaming acara pembacaan syair Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah setiap malam Senin. Nah, jadi channelnya Ar-Raudhah TV. Nah, ini nah nih ada, nah. Nah, ada gorengan, ada es nah, es nah, iya jua teh, kopi sanak ai. Nggih, sudah memang kada di sini haja jua tuh di sebelah situ. Nah, situ ada, sebelah sana ada, di mukanya sana ada jua. Nah, handak rehat sejenak kan. Nah, di sini Simpang Ampat Sekumpul. Kalau belok ke kiri ini kan arah ke Tanjung Rem menuju ke Pasar Batuah Martapura, kawa jalan dalam sini. Atau handak ke Kubah biasanya tuh jalan sebelah kanan. Nah, Jalan Guntung Alaban kan masuk di situ, parkir biasanya bis, habis itu mobil. Kan biasanya kalau kita mau ziarah masuk ke jalan sebelah kanan nih. Nah, arah menuju Kubah. Untuk Kubah sendiri sanak lah, apa namanya nih, untuk Kubah sendiri sampai saat ini masih, apa namanya nih, belum dibuka pang setahu ulun. Cuma kada, kena pang dilihati, kayaknya kada ada perubahan mah, masih belum dibuka untuk umum. Alhamdulillah kawa hadir. Jadi ini posisinya di sanak lah, Simpang Ampat Sekumpul. Nah, di parak Galeri Azzahra. Nah, untuk kondisinya di sana lewat sesudah Simpang Ampat Sekumpul tuh anu pang, liwar padat banar sudah. Sudah baampar dah banyak. Kikira mun masuk sop daripada musala sudah anu pang banyak dah. Paling buhan pian handak ke belakangnya lagi, ke Gang Madrasah atau Gang Mahabbah ke di belakang sana atau Gang Hijrah itu maambil yang sop masih bisa. Kalau di muka sini kena bada maghrib gin hibak sudah nih simpang rumahnya arah di gang-gang Hijrahnya, habis itu kena ada jua lah ya. Kalau ai kan habis maghrib hanyar sampai ke sini. Nah, ke sebelah kanan pun ada jua layar. Nah, Apalagi di Simpang Ampat nih kena nih sampai ini nah, sampai sini garis tengah jalan nih, ini masih anu kena, masih apa, di jamaah hibak sampai ke irigasi. Nah, sampai ke irigasi sana. Biasanya itu pang lah. Mengganti apa bersongkol mengajar di musala. Nah, kalau masalah itu ulun ampun maaf, minta rela kada tahu jua. Inggih. Soalnya ulun ini masuk urang jauh jua, lain asli urang Sekumpul. Kebetulan kan untuk rutinan banar ai, di mudah-mudahan kawa hadir kaytu nah. Insyaallah mudahan sehat badan, panjang umur. Nah, mudah-mudahan rutinan kawa hadir. Cuma kalau untuk masalah acara di Musala Ar-Raudhah, ulun kurang tahu lah. Apalagi pembacaan, ulun kurang tahu. Banyak, minta rela kada kawa menjawabakan. Nah, ini arah ke Tanjung. Nah, jadi parkiran arah ke situ ada jua di Gang Hijrah tuh parkiran. Nah, inggih, kalau masalah itu ulun kurang tahu jua, banyak minta rela sanak lah, ulun lain asli di Sekumpul sini. Inggih. Jadi kurang tahu ulun. Nah, ini masuk arah ke Gang Hijrah. Ini acara pembacaan Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura. Nah, di sini ba'da maghrib di sini hibak dah sanak ai. Di Simpang Ampat nih hibak biasanya. Nah, di sini full sampai ke tengah jalan nih lah, sampai ke muka irigasi bila buhan pian mungkin. Nah, ini arah ke Tanjung Rema, arah ke Pasar Batuah Martapura. Di sini ada jua biasanya layar, kalau buhan pian sampai sini aja, di muka sini ada jua layar. Di muka situ ada jua. Tanang sabarataan. Nah, di sini untuk saat ini nah sudah full. Tuh di muka, nah sudah full. Tuh di muka arah masuk. Nyata ai jam kaini ulun datang kada harapan kawa masuk lagi. Datang mun handak masuk ke dalam tuh paling kada ya sebelum sampai ke sini. Ini ulun jalan Guntung Alaban ja nah. Baik jalan sana ha. Jalan Gang Taufik. Lawan jua amunnya apa namanya nih, amun acara sanak lah di musala, di dalam musala, nah, itu dilarang, dilarang merekam, dilarang mengupload atau apa tuh dilarang. Nggih. Nah, itu pang yang ulun tahu. Itu gang. Nah, jadi bubuhan pian yang handak nonton acaranya di Ar-Raudhah TV lah. Di Ar-Raudhah TV acaranya. Bujur banar nonton live di Ar-Raudhah. Nah, sini sudah kawa diampari dah. Nah. Nah, ada ini Gang Taufik. Nah, di muka kada masuk pang di sop daripada musala, balain imamnya.